أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ада бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан дарбанаш ларделаш, везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела, мичча хьоле хьо ваьлча, мичча гена хьо ваьлча, мичча махка хьо вахча хьуна дӀахьо а дахьний, и АллахӀ Дела хьуна тӀехӀоьттина ву хьуна. АллахӀ Дала хьуна тӀехӀиттина малайкаш ду хьуна, ахь дийр дерг ша дерриге дӀаяздеш ду хьуна. Кхана долчу къематдийнахь ахь динарг, ахь дийцинарг, ахь лелийнарг ша дерриге тӀехь долуш, мел къайлаха динарг ша дерриге тӀехь долуш хӀума долуш долу бертара хьалар ду хьуна. Бакъ агӀорахь декъала хир ву хьо, Ӏарца агӀор, букъ тӀехьа бовдахь декъаза вер ву хьо, кхелахь, ойла елахь, АллахӀ Дела виц ма велахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхералла лойла вайна. Хьай бусалба вежарий, тахана дуккха нах хуьлу, хеттарш до цара. Кийрахь бала бу шен, легашкахь бала бу шен. Цхьа а хӀума дӀа ца доьду шен, цхьана а хӀуманна беркат дац шегахь. Со гӀо ву ша, дуьнен чохь цхьа а синкъерам бац шен, хьо дуьнен чуьра йиш елахьара, сайн дегӀах кип кховдийна, со хӀаллаквийр вара ас, сайн са доккхур дара ас бохуш, дуккха хеттарш даьржина вайн юккъехь. И хӀун ду те, бахьана хӀун ду те цуьнан аьлча, бусалба вежарий? Цуьнан бахьана ду шуна цхьа а шеко йоцуш, иштта хила волуш волу стаг летош хила долуш долу къинош ду шуна. Оцу къинош бӀаьрзадина ду шуна и са, хӀокху чарх чохь долуш долу и са бӀаьрзадинарг вай летош хила долуш долу къинош ду шуна. Цхьа а бехке вац шуна, хьан иштта хьолехь хьо хилар бехк бу хьуна. АллахӀ Дела вицвина ахь, АллахӀ Делан дин лелош вац хьо, элчан суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа волуш вац хьо, хьайн синна кхача дӀалуш вац хьо, хила ма-беззара. Ӏибадат дарехь гӀийла ву хьо, цундела хьан са ду хьуна и бӀаьрзаделларг, кхин хӀумма дац хьуна. Дан дезарг хӀун ду, ай бусалба вежарий, нагахь санна синпаргӀато хилла, дуьненан синкъерам хьайна безахь, хьо Ӏуьйранна ваьлча, алхьамдулиллахӀ боху, ирх эккхалла самукъадуьйлуш, хьо хилла валахь, буьйса тӀееанчу хенахь ма хаза ду-кх, ма дика ду-кх буьйса тӀееана, хӀинца Далла Ӏибадат дийр дара ас боху оцу хьолехь, и буьйса ларъеш хьо хилла валахь, иштта дахар хьайна дезахь, ай бусалба вежарий, бусалба ваша. Хьуна дӀахаьдда и дахар цхьа некъ бен бац хьуна. АллахӀ Делаца долуш долу гергарло тадой ахь, иштта дахар хир ду хьуна. Хьо дӀагӀеллачу хенахь АллахӀ Дела волчу тӀехьа шовкъе а волуш, оцу малайкаша хьайн таьӀнаш бохуш, хьо дуьнен чуьра дӀавоьдучу хенахь, и валар а цунна атта ду хьуна. И хьайн валар дара кхаъ хир бу хьуна нагахь санна, и Делаца долуш долу гергарло ахь нисдинчул тӀаьхьа, Къуръанций, суннатций хьо нисвала дӀаваьллачул тӀаьхьа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Аса Къуръан тасадалар, бусалба вежарий. АллахӀ Дала кху лаьтта тӀе доссий, сийлахь нур ду иза. ВаллахӀи, аса Къуръанах тасавелларг бен, аса элчан суннатца хилла тасавелларг бен, кхана долчу къематдийнахь аса халонаш хила вер волуш вац шуна, бусалба вежарий. Каш Ӏазабах хила вер волуш вац шуна. Цундела каш Ӏазаб дера дац шуна, бусалба вежарий. Къематде волий цхьа, мо къематде вай хьехо ма долий, хьехам беш волуш волу стаг къематде ма хьахийнехь, цхьа 100 000 шерашкахь дӀатоьхна вай цхьа. Эцу хьоле дӀадаьхьа вай къематде. Хьо вала ма веллинехь къематде дӀакхаьчна хьуна. Хьо вала ма веллинехь къематде хьуна тӀекхоьттина ду хьуна. И къематде, бусалба вежарий, тахана кхана хӀоранна тӀекхоттийш йолуш ду шуна вай. Хьела могушалла волуш волу стаг дӀавижинчу хенахь меттахь велла карор вай, бусалба вежарий. Валар ду шуна вай. Даимана гонахьа хьийзаш ду шуна иза. Хьо массо а меттехь хьо лелачу хенахь валар хьуна гонахьа хьийзаш ду хьуна, хьан хан чекхъяьллинехь, ла илаха иллаллахӀ ца кхиа волуьйтуш. И ала ца кхиалуш хьо дуьнен чу дӀагӀур ву, цундела эцу хьоле довлий, и боху балле, вай догӀмашна хьесап дина, вай дегнаш цӀандина, АллахӀ Делаца долуш долу гергарло тадина вай дӀахӀитта деза шуна, бусалба вежарий. А дуьненан синкъерамаш, а дуьнен чохь долуш долу ловзарш, и ша дерриш дӀадер ду шуна. И дӀадер ду шуна, и дӀадер ду аьлча нийса дац шуна. Цуьнан бала кхана долчу къематдийнахь хьуна бала хир бу хьуна цунах. И летина хила долуш долу къинош хьуна бала хир ду. Цундела дуьнен чохь Дела реза воцург долуш хьаддеш, Дела новкъа дела вай дӀадала деза, бусалба вежарий, ахь дуккха цамгарш дӀайойла вай. Дуккха цамгарш дӀайойла вай. Дуккха баланаш дӀабевр бу вай. Тахана жима хьукъ кхетта вале, зударий хьабовр бу, хӀунда аьлча хила вале хьабовр бу, бусалба вежарий. Вай боьха ма леллинехь, хуьлу иза ша дерриге. Жинна бехк ма бац ша дерриге. Вай бай бехк. Вай боьха лелча, вай зударий боьха лелча, лийча верг лийча а ца лийча, цӀано езаш верг цӀано а ца езаш, фарз духар фарз дийча шен тӀедожа волавелла лелаш, йолаелла лелаш зуда хилча. СубхьаналлахӀ, хӀун дийр ду, жино хӀун ца иккхина хьийзаца? Хьарам столг ю хӀума, я чу догӀу хӀума. Цундела, бусалба вежарий, вай дика лелчхьана, вай Къуръанций, суннатций дӀадахчхьана, АллахӀ Дала вай Ӏамийш долуш ду шуна. Ай, бусалба вежарий, къинош. И къинош ду элира вай. ша дерриге а вайна а дуьне гатдина. Бусулбанаш. Къинош ца деш вара цхьа а вац шуна, ахь къа хӀунда ца боху шуна вара. Къинош ца летош хила волуш вара, АллахӀ Дала къадар Ӏалашвинарг, вайн элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза дуккха а шуна дуьнен чу дӀаваьлла. Цул тӀаьхьа вайгара къинош девр ду шуна, вайгара гӀалаташ девр ду шуна. Оха цуьнгара и гӀалат лелира, оха хӀун аьлла, цо и дира, цуьнгара и делира, цо и элира бохуш, нахана тӀе мега ма хьежабелахь. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа къа ца латош цхьа а вац хьуна. Охьахир ду хьуна и къинош, хьайгахь къинош доцуш санна, нахана тӀе мега ма хьежабелахь. ВаллахӀи, вай хӀора ву шуна, вайгара ледарло йолуш ву, вайгара къа долуш вац аьлла шен бусалба вежарий. Дан ма ду вайгара къинош довла, цундела вовшийн тӀекӀалш хьийзо мегар дац. Вайгара къинош довла, мила ву вайх къа ца долуш верг, Далла Ӏеса ца хуьлуш верг? Цхьа а вац. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боху: «Куллу бани Адама хатта». ХӀора адам доьзалш вай, шегара гӀалат долуш, шегара къа долуш ма ду. «Ва хайрул хаттаина ат-таввабун», амма и шегара гӀалаташ дуьйлуш хила болуш болчарна тӀехь гӀолехь берш муьлш бу боху? Дуккха болуш берш бу боху, юха Деле гечдар доьхуш берш бу боху. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: «Лав лам тузнибу», шу цхьа а къа деш дацахьара, вай цхьа а къа деш дацахьара кху лаьттан тӀехь, «ла захаба Аллаху бикум», шу Дала дӀадохур ма дара кху лаьттара. «Ва ла ата би къавмин юзнибун, фа ястагфирун, фа ягфиру Аллаху лахум», АллахӀ Дала кхин адам кхуллур ма дара, цара шаьш къинош летош хила долуш адам кхоьллина, цара къинош летош, цара гечдар доьхуш, царна гечдеш, иштта кхин къам кхуллур ма дара аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сихволчу АллахӀ Дала. И бохург хӀун ду? Хьоьга къинош деш хьайн дӀалела бохург дац иза, бусалба вежарий. Хьайгара къа де, хьоьгара къа дер ду, делахь хьайгара къа даьллехь сиха, Деле гечдар делахь, тоба делахь, хьайн къинош тӀехь дӀабуьгулахь бохург ду иза, бусалба вежарий. «Хьатта ат-такъий якъау ахьянан фи ззунуби», Делах кхоьруш хила волуш волу стаг, Ӏилма долуш волу стаг, иза ма ву, цхьацца гӀалат ма долу цуьнгара, цуьнгара ма долу. «Валлаху джалла ва Ӏала ламма васафа ал-муъминина ал-муттакъин», веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дала шех кхоьруш болу муттакъин, шен цӀеллайш Къуръан чохь уьш хьахийначу хенахь, цо ала ма аьлла, цаьргара къа долу, делахь АллахӀ Дала муха хьахийна уьш? Цаьргара къа даьлча, сихха дохко а бовлий, АллахӀ Деле боьрзуш, Деле гечдар доьху цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Валлазина», уьш бу уьш, шен лайш буьйцуш, ша шен ялсамане кхоьллина хила болуш болу, шен муттакъин, шех кхоьруш хила болуш болу шен лайш, уьш буьйцуш, уьш бу уьш, «иза фаӀалу фахьишатан», ша реза воцуш хила долуш долу шайгара даьллачу хенахь, шайгара къа даьллачу хенахь, «ав заламу анфусахум», шайн дагара, шайгара шайн догӀмашца зулам дича, шайгара къа даьллачу хенахь, хӀун до цара? Хьайла къа долий цара? «Закаруллахь», АллахӀ Дела дагавогӀу царна, АллахӀ Дела хьахаво цара, сихха дохко а бовлий, «фастагфару лизунубихим», шайн къиношна АллахӀ Деле гечдехьа хьуна, я АллахӀ Дела, хӀара ледарло елира соьх, я АллахӀ Дела, дохковели со, къинтӀера валахьара ахь со, къинош гечдахьара ахь со, тоба къобалдахьара ахь со, сихха дохко бовлуш бу уьш аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шен лайш муьлш бу, ша шен ялсамане кхоьллина хила болуш болу шен лайш, цхьа а къа ца деш берш бу уьш цара аьлла Дала. Уьш бу уьш аьлла, цо мукъале а, шайгара гӀалат даьллачу хенахь, сихха дохко а бовлий, тоба а дой, шегара гечдар доьхуш берш, уьш бу уьш аьлла, бусалба вежарий. «Ва ман ягфиру ззунуба илла Аллахь», мила ву къинош гечдеш ша воцург, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа а вац къинош гечдеш, АллахӀ Дела воцург. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «Ва лам юсирру Ӏала ма фаӀалу». Шаьш дина деш, шайга деш долу къа, шайга даьлла хила долуш долу къа, тӀаьхьа ца лаьтташ. Шайгара къа дер ду цаьргара, делахь оцу къа тӀехь дӀа ца бевллаш, кхидӀа а къинош летош дӀа ца бевллаш, шайгара къа ма даьллинехь, сихха АллахӀ Деле берза, АллахӀ Деле шен гечдар доьхий, тоба дан тӀеберзаш боху. И царна кхоьллина а ю ша ялсамане, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза ялсамане. Муххале а, бусалба вежарий, муъмин стаг, къа деш хила волуш волу муъмин стаг а, Ӏеса хила волуш волу боьха стаг а, Делан мостагӀа а цаьршинна юкъахь, цаьршинна деш хила долуш долу къинош юкъахь башхалла ма ву аьлча, Ибн МасӀуда дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: «Иннал муъмин», муъмин стаг, АллахӀ Дела везаш, АллахӀ Дела цхьаъ вина цига иман дина хила волуш волу муъмин стаг а, «яра занбаху ка асли джабал юшику ан якъаӀа Ӏалайхи», и лам, боккха лам, шен бух царна хьабаьхкина лам, хӀинца тӀаккха шена тӀебожана кхоьру санна, оццул доккха хета цунна шегара гӀалат даьлча. Бусалба стаг гӀалат дер дац боху дац иза, амма шегара гӀалат даьлча бусалба стаг бӀаьрзе хуьлу. Ца деза цунна шегара и Дала, дохковуьйлуш ву иза. Иштта хуьлу аьлла цо бусалба стаг. Амма вал мунафикъу вал фажикъ, мунафикъ стаг, къа деш волуш волу боьха стаг, яра занбаху каззубабин вакъаӀа Ӏала анфихи факъала биядихи хӀаказа. Цуьнан ша хӀун хила долуш дара, муха хета бу хьовса. Цундела шайн меттехь цхьа моза ма хиънехь, иштта киг лаьцна, ахь яхъе моза дӀаяхъе санна, оццул хета цунна ша дина хила долуш долу къа. Тахана вайн юкъахь дукха нисло, бусалба вежарий, ша летина хила долуш, Дела реза воцуш, Къуръан чохь, суннат чохь хьахийна даккхий къинош, шаьш дина хила долуш долу къинош уьш дуьйцуш, дам хуьлу царна, уьш дуьйцуш, уьш гучудаккхарш, нахана шаьш уьш лелийна хаийта гӀерташ, оцунах дозалла деш, ераш цхьа нах хуьлу вайна, уьзуш бу кху меттехь буьйш бу, Ибн МасӀудс буьйш бу, мунепикъ нах хуьлуш. Бусалба стаге гӀалатан дер ду, амма бусалба стаг цкъа а ша летина хила долуш къинош нахе дуьйцуш хир вац. Бусалба стаге гӀалат дер ду шуна, цу гӀалат ма ду шуна, амма бусалба стаг даимана Деле гечдар йохуш хир ву шуна, дохковуьйлуш хир ву шуна. Эзарза долуьйту цига гӀалат хӀеттера, эзарза доба деш хир ву шуна, муъмин стага, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла ша кхерар вай. И шиъ а Ӏеса хила волуш верг, муъмин хила волуш верг, шиъ а, оцу АллахӀ Далла Ӏеса ву, шиъ а гӀалатина, амма муъмин стагний вукхунна юкъахь башха хӀун ю? Муъмин стаг дохковуьйлуш. Шегара даьлла гӀалат доккха хеташ ву иза. Амма важа мунафикъ, фажир, цуьнан ша дина доккха ца хета, кхера, цунах дозалла деш ву иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, вай летина хила долуш къинош дийцархий, уьш хьехархий, Ӏеламчу наха муххале хӀун боху аьлчи, ахь хӀун яздина чохь, ахь хӀун яздина динера аьлчи, ахь латийна хила долуш долу къа ца динера аьлчи, хьулде боху ахь латийна хила долуш долу къа. Оццул чӀогӀа хьулдан дезаш ду, вай летина хила долуш долу, вайгара дийна хила долуш ледарлонаш, хьанна мегаш дац уьш. Ца дина, соьгара ца даьлла, ца дина аьлла боху. Оццул хьулдан дезаш ду. Амма хьо гучудохуш хьо валахь, и къинош, ахь лелош долу къинош, хьайгара мел доккха долуш валахь, нахана ма гайтахь, нагахь санна нахана хьо гойтуш валахь, нахана хьо нах тӀекхиош валахь, кхана къематдийнахь, хьайна тӀехь тоьшалла дина дерш муха ахь гулдеш. Цуьнан совнаха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла шу хьадисана юкъа гӀур ву. И гӀо ду, АллахӀ Дала гечдийр дац аьлла, ша летина хила долуш къинош нахана гойтуш, нахана гучудохуш хила волуш волчунна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, бусалба вежарий, АллахӀ шен шарӀ Ӏаддитина, къинош тӀаьхьа а доьзна лелаш хила болу иша церан хьал дуьйцуш: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Шен дин Ӏаддитинарг мила вара хьан? Ша хьехор Ӏаддитинарг мила вара хьан? Шен Къуръан Ӏаддитина, шен дин Ӏаддитина, шен ма-товв лелаш хила волуш верг, цуьнан дахар муха ду боху АллахӀ Дала? Готта дахар ду цуьнан. Къиза дахар хир ду цуьнан боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цхьа шеко йоцуш, Делан дин Ӏаддитина, Далла Ӏибадат дар Ӏаддитина лелаш хила болуш болу нах, цаьргахь амма хӀара дуьне хила там бу, амма, хӀай бусалба вежарий, синтем бац шуна цаьргахь, церан даг чохь синкъерам бац шуна, хӀунда аьлча хӀара синош кхоьллина хила волуш ву АллахӀ Делах гена даьлла дела иза. ХӀора дуьне чу мел даьлла хила долуш волу са, АллахӀ Дела цхьаъ хир ду иза, цуьнан хууш ду ша хьакхавелла а, ша денвелла а хууш ду санна. Цундела деза долуш долу гергарло а, Делан омраш а ша гена ма-даьллинехь бӀаьрсалуш ду иза. Цундела Дала а боху, шен дин Ӏаддитинчун готта дахар ду. تجده في الصباح يستيقظ على الأغاني. Делан дин Ӏаддитина хила волуш верг, и шен готта дахар долуш верг, хьуна караво хьуна, Ӏуьйранна самаваьллинехь зуламаш латайо цо. ولا يعرف ذكر الله لسانه, цуьнан Дела хьехор цуьнан маттах хууш дац хӀун ду. Дела ца хьехо цо шен маттехула. إذا ركب سيارة, ша цхьа машен чу ма хиънехь, لا يسمع إلا الأغاني. Хьан латайо цо? Къуръан ца латайо цо, зукр ца латайо цо, хьехам ца латайо цо, зуламаш хьан латайо цо. كلما رأى الفتيات تلفت يمنة ويسرة لا يغض بصره. Зудабераш ма гиннехь, нехан зударий ма гиннехь, дӀа а хьоьжуш, схьа а хьоьжуш, шен пхьаьрса Ӏалаш ца до цо. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ва ду. Ахь дӀаала: «قل للمؤمنات», иман дина хила болуш болу божаршка а, зударшка а, шега хьажар хьарам долчух шен пхьаьрса дӀахьовзаде алаш ду. Пхьаьрса дӀахьовзаде алаш ду, боху сийлахьчу АллахӀ Дела омра кхочуш ца до цо. Иштта ара йолу йоӀ, Делаца долуш долу гергарло дӀахаьттина йолуш йолу йоӀ, зуда ара йолу хьуна, متعطرة, Ӏатарш тухий, массо а кепара хаза хьожа йохуш ду ара йолу иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ара яьккхина йолуш йолу зуда, зина деш санна, йоккха доккха деш ю аьлла, билгалдаьккхина йолуш я. متبرجة, кечвелла ара йолу иза, шен дегӀан меженаш гучуйохий ара йолу иза, шен дегӀан мас гучуйоккхий ара йолу иза. Аса кеппара шен гонаш, тӀаккха шен насташ гойтуш ара йолу иза. Боху цо: «انظروا إلي», соьга хьовсалаш, соьга хьовсалаш боху маьӀнехь ара йолу иза. Дала Ӏалаш дойла вай, иштта хила болуш болу зуда герга хилар. وإذا رجعت إلى بيتها, шен хӀусаме йирзинчу хенахь, لا تذكر ذكرا ولا صلاة, Дела хьехош ца карайо хьуна иза. Ламаз деш ца хир ю хьуна иза. بل تجلس إلى التلفاز وإلى الموبايل. Телефон хьаоьцу я телевизор хьалакхур иза. Делаца цхьа а гергарло дац цуьнан. وإذا سألت لم تفعلان ذلك, ахь иштта болуш болчаьрга ахь хаьттахь, хӀунда ду шу иштта аьлла, цара олу: إنه ضيق في الصدر. Цхьа холам бу шен даг чохь. Цхьа самукъа долуш яц ша хӀокху дахарехь. Цхьа самукъа долуш вац ша хӀокху дахарехь. Цхьана хӀуманна дӀадоьдуш вац ша. Пхьаьзлойлела ша олий, хан йоьдуш лела ша олий, и олу цара. ХӀунда ду те иза? Дера ду: إنه الإعراض عن ذكر الله عز وجل. Ша дерриге бахьана цхьаъ ду. АллахӀ Делах, АллахӀ Делан динах, АллахӀ Делан хьехамах уьш дӀаберзар бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Шен дин Ӏаддитина, ша хьехор Ӏаддитина мила валахь а, хӀотта дахар хир ду цуьнан, къиза дахар хир ду цуьнан. ونحشره يوم القيامة أعمى. Кхана догӀучу къематдийнахь дерриге лайш хьалхийтинчу хенахь, хӀара бӀаьрсе воцуш гӀаттор ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. БӀаьрса доцуш хир ву иза. Цо эр ду тӀаккха: رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Я АллахӀ Дела, ша бӀаьрса доцуш ма гӀаттий ахь, дуьнен чохь бӀаьрса долуш ма вара ша, ша бӀаьрса доцуш, бӀаьрсе ма гӀаттий ахь, шен хӀуманна ма ца го бохуш, Деле мах беттар бу цо. قال, цуьнга эр ду: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Хьо дуьнен чохь волчу хенахь, хьо бӀаьрса гуш волчу хенахь, ахьа ша дахкийтина долуш шен аяташ дицдира ахь. Ша хьехор дицдира ахь, ша вицвира ахь, цундела тахана ша вицвина хьо аьлла, ша тахана дӀатеттина хьо эр ду цуьнга Дала Ӏалашдара. Оцу хьолехь, бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шен дин дезар лойла вайна, шен дин летар лойла вайна, бусалба вежарий. Цундела ахь къа деш хила болуш болчаьрга хаьттича: هل أنتم في صحة؟ Шу ирсе дуй аьлча, валлахӀи, цара доьгу шаьш ирсе ду алахь а, церан дегнаш доьлхуш ду хьуна ахь хаттар динчу хенахь, хӀунда аьлча уьш ирсе бац хьуна, уьш пхьаьрсе бу хьуна, шаьш кхоьллина хила болуш волу АллахӀ Делах уьш гена бевлла дела, Къуръан-суннатах уьш дӀа а бевлла дела. Бакъдолуш, дуьненан синпаргӀато мичахь, иза дера АллахӀ Дела хьехорехь, АллахӀ Далла сужуд дарехь. И ду шун ирс, и ду шун дуьнен чохь, и шун ялсамани, и ю шун АллахӀ Далла сужуд ян вахана шун меттиг. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху шуна: الذين آمنوا, шаьш ийман диллинарш, وتطمئن قلوبهم بذكر الله, ша хьехорца, ша хьехорца шайн дегнаш кхераме хуьлуш берш. ألا, само елаш, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. И дегнаш паргӀате ша хьехорца хуьлу шуна. Ша хьехорца кхераме хуьлу шуна и дегнаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, дуьнен чохь а оцу къинош летадарий а, Делан резавоцурш летош цуьнах добу ца деш, шен мацалла дӀаваьлла леларий, цуьнан тӀаьхьенаш оха ира шу дуьнен чохь а. Цуьнах хӀорш болу зуламаш, тӀаккха тӀаьхье ю цуьнан чӀогӀа. Амма кхана догӀучу къематдийнахь а дуьнен чу дерг хӀумма а дац, и каш чу ма-виллинехь, оцу цо летийна долуш долу къинош хуьлуш болу бала тӀехь боккхар бу. Кхана догӀучу къематдийнахь а хьан диканаш, вонаш узуш хенахь вай хутбангахь дийцира, масийтта хутбангахь дийцира вай, хьан диканаш, вонаш муха узур ду. Оцу дийнахь а, ай, бусалба вежарий, хьан дика Ӏамал цхьаьна тӀе йохкучу хенахь, хьан вон Ӏамал цхьаьна тӀе йохкучу хенахь а, вай къанкъарчу метте хьалагӀертар ю, хӀинца хӀун хила далкхий бохуш. И де вайн хӀоранна тӀедогӀур долуш ду шуна. Амма бакъдолуш, тахана вай кечамбой, АллахӀ Дела вай хьехавой, вай ницкъ кхоччуш барамехь дика белхаш вай бахь, валлахӀи, биллахӀи, бусалба вежарий, вай дай-наной елла а, вай къинхетаме ву сийлахь АллахӀ Дела. Вай дай-наной моццул къинхетаме хуьлу шен доьзал. Цара елла а къинхетаме ву АллахӀ Дела, вайн дешде долуш ву шуна, вай тоба къобалде долуш ву шуна, бусалба вежарий. Делахь коьрта хаттар хӀун ду шуна аьлча, вай догӀмаш санна дан дезаш, вай синош санна дан дезаш ма дай вай. ТӀаьхьа йогӀуш вай дуьнен чохь дехачу заманахь мелла а, мелла а къинош ца лето бахьанаш лело хьекъа дезаш ду вай. Оцунах хӀун дийр ду те аьлча, АллахӀ Дала вайн пурбахь, вай догӀмаш Ӏесаллех хӀун дина Ӏалашдийр дара те, вай хӀун дан деза те, вай хӀун лело деза те аьлла, и белхаш буьйцур бу вай, тӀедогӀу хутбангахь вай уггаре юьххьехь хьахор ду вай догӀмашна хьесап дар. Делан гергарчу наха шаьш дерриге де чекхдаьллачу тӀаьхьа шаьш дӀабийшале, охьа а ховший, шайн догӀмашна хьесап деш хила, бусалба вежарий, ванах, тахана масъала тӀе ас. Ас тахана Дела реза витий, я тахана АллахӀ Делан оьгӀаз вахийтий ас? Ас масса хӀун дитий, моццул Дела хьехавитий, моццул Къуръан дийшитий, моццул сагӀа дитий, моццул дика болх битий ас, я ас хьанна вас витий, я ас хьанна гӀийбат дитий бохуш, шайн догӀмашна хьесап деш хила цара, хӀай бусалба вежарий. Шайга ледарло яьлча хенахь, и ерриге буьйса Далла Ӏибадат деш шайн хӀуттуш хила цара. ТӀедогӀучу дийнахь кхин чӀогӀа нислуш хила, бусалба вежарий. Цундела уьш Делан гергара нах хилла. Тахана вайгахь долуш долу ийманаш гӀийла хӀунда ду аьлча, вай вайн догӀмашна хьесап деш дац цара, бусалба вежарий. Хьо буьйсанна дӀавижале, ахь моццул Деле хьехавина, ахь моццул дика далуш вина, хьайгара моццул ледарло елла, хьажа хьайн дегӀан хьесап деш маса стаг ву те чохь. Мел кӀеззиг стаг ву, бала ву. Бусалба вежарий, и гӀиллакх, Делан гергарчийн хаза гӀиллакх ду иза, иза тӀехь нисдала хьовсур ду вай, и хьесап, дегӀан хьесап дар, оцунна тӀехь мелла алсам кхета хьовсур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шайн догӀмашна хьесап динчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала дуьззина ийманаш лойла вайн, бусалба вежарий. Тахана дуккха ду вай. Дуккха ду вай, вай ийман гӀийла дацахьара, ма чӀогӀа дика дара вай хьалха, бусалба вежарий. Тахана вайгахь долуш долу ийман вай Къуръан-суннат Ӏаддитар бахьана бусалба нах дӀабаьлла шу. Вай тобанашна, со хӀора тобанах ву, со хӀора тобанах ву, со хӀун аьлла ву бохуш, вай цӀераш деттар бахьана долуш вай ийман со ву, ницкъ дӀабаьлла вай. Цундела бусалба динехь, дуьнен чохь тахана ницкъ бац вайгахь цхьа а. Цундела вайн декхар хӀун ду, бусалба вежарий? АллахӀ Дела цхьаъ вара, элча бакъ вара, иза Къуръани, суннати даьхкина, вай тобанаш ца еш, вовшах мостагӀаллаш ца лелош, цхьа вежарий дӀахӀиттахь, АллахӀ Дала и хьалха Ӏумар волчу хенахь, Абу Бакр Сиддикъ волчу хенахь хилла долуш долу дозалла, сийлалла юха хьалур ду вайна. Амма тахана санна вай дӀадалахь, бусалба вежарий, маьждигаш вай иштта даьсса латтахь. Вайга иштта дакъикъанош гӀийлахь вай, боккхий галдер бу шуна. Къематде герга мел хуьлу фитнаш алсам дер ду шуна. Вай динах догӀуш, вай акха догӀуш, вай галдогӀуш долуш белш кхин тӀекхетар ду шуна, бусалба вежарий. Вайн кхин чӀогӀа ийман дезар ду шуна, цул хьалхарчарна тӀе шуна, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча къематде герга мел хуьлу фитнаш алсам дер долуш долу дела, сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар вай. Тахана дерриге рузбане даьхкина вай, бусалба вежарий. Цхьа а бармехь, цхьа а коляски чохь валийна стаг вац цо, хӀора шен шина куьг тӀехь веана. Вай дахкалора, бусалба вежарий, Ӏуьйра ламаз ма дахкалора вай. Дисина долуш долу ламазашка ма дахкалора, амма вай маьждигаш даьсса шуна, бусалба вежарий, бехк хьенан бу? Хьенан бу бехк вай маьждигаш даьсса? Вай Дела вара бу вай. Вайгахь ийманаш гӀийла хилар, вай эхартан эзар кечам беш хилар, Дела бу шуна, бусалба вежарий. Дела хин тӀедеза, шен уллехь долуш долу маьждигаш хьалдузар, бусалба вежарий. Хьо телевизор хьалха хӀиттийча, ахь Ӏилма хан йоьду шуна, АллахӀ Далла Ӏибадат де, и карор ду хьуна, диснарг ша дерриг а дера. Мел даккхий лакхийначу ахь яхар кху латта тӀехь, мел яккхий лакхийначу яхар, мел яккхий хаамаш ахь яр, мел дукха даьхнаш ахь гулдар, хьо мичча кхача ша дерриг а дера. Хьан хан тӀекхаччалц ахь дерриг а хьалдуьсур ду хьуна. Эхь дина хила долуш долу Ӏибадат яц, сийлахьчу АллахӀ Далла хьалха хьан дӀа а ву хьуна, сийлахьчу АллахӀ Дала ийман чохь кхалхар дойла вай.